Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Dumateng panjenenganipun Bapak Ustadz Bapak Haji Muhammad Karmin SAG MSc ingkang satuhu kinurmatan. Dumateng Bapak Lurah Kalurahan Bangun Jiwa ingkang satuhu kinurmatan utawi ingkang mewakili. Panjenenganipun Bapak Dukuh Kajen ingkang kinurmatan. Bapak-bapak kasepuhan ingkang kinabekten semrambah dumateng Bapak Ibu sagung jamaah pengosan dalam rangka pengetan nuyul Quran saha peresmian Masjid Nurul Ihsan wonten ing dalu punika ingkang sedaya kula hormati. Ingkang sepisan semonggo tansah kita dherekaken muji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kesempatan dalu punika kula sami sareng-sareng pun paring kesempatan kagem rawuh wonten ing papan menika. Sareng-sareng kula sami ndatengi pengaosan wonten ing dalu punika. Shalawat dan salam kita tansah katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semrambah dumateng sedaya keluarga, para garwa, para putra, para sahabatipun, semrambahipun dumateng sedaya pendherekipun kalebet kula sami ingkang tansah ngadang-adang beberan syafaatipun wonten ing yaumul kiamat sakmangke. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu sagung para wawuh ingkang kula hormati, hangeti wekdal ingkang sampun tengkap dalu, sumangga enggal-enggal kemawon adicara pangaosan pengetan nuyul Quran saha peresmian Masjid Nurul Ihsan wonten ing dalu punika sumangga enggal-enggal kita awiti. Adanging saderengipun badhe kita wasaken menggah rerencing adicara ingkang sakmangke badhe kita lampahi sesarengan. Adicara ingkang sepisan inggih menika pambuka kalajengaken waosan pustaka suci Al-Qur'an ingkang samangkenipun badhe dipun sirani dening Bapak Ustadz Subarjo. Lajeng ingkang wetega inggih menika sambutan-sambutan ingkang angka sekawan tausiah saking panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Karmin SAG MSI. Lajeng ingkang angka gangsal inggih menika panutup. Saking menika dumateng para bapak, para ibu sagung para lenggah ingkang kula hormati, sumangga enggal-enggal kita purwakani adicara pengaosan wonten ing dalu punika kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun salajengipun waosan pustaka suci dumateng panjenenganipun Bapak Ustadz Subarjo kasumenggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas shalah وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين صدق الله العظيم. Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Sesungguhnya yang memakmurkan masjid Allah hanyalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari kemudian, serta tetap melaksanakan sholat, menunaikan zakat, dan tidak takut kepada apapun kecuali kepada Allah. Maka mudah-mudahan mereka termasuk orang-orang yang mendapat petunjuk. Surah At-Taubah ayat 18. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mangketen waosan pustaka suci wonten ing dalu punika. Mugi-mugi saestu kanthi waosan pustaka suci sakwau adicara wonten ing dalu punika tansah pikantuk keberkahan saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sagung peronggah ingkang kula hormati, Mbok bilih wonten ing ajeng panjenengan sedaya sampun samakta unjukan saha pengampingipun mboten ngirangi kamardikan panjenengan sedaya. Monggo sinambi pun resepi piyambak-piyambak kanthi ndeduga kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para lenggah ingkang kula hormati, nganti adicara salajengipun menika sambutan ingkang ongkos pisan menika saking panitia pembangunan Masjid Nurul Ihsan ngiras pantes minangka ketua takmir Masjid Nurul Ihsan wonten ing saat menika. Saking menika dumateng panjenenganipun Bapak Haji Poniti SE wekdal saha sasana wicara kasumanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'du. Dumateng sesepuh pinisepuh ingkang sampun lebda ing pangawikan pantos nampi pakurmatan. Dumateng panjenenganipun Bapak Ustadz Haji Muhammad Karmin SAG MSI ingkang pantes tinulat dening sesami. Panjenenganipun Bapak Lurah Desa Bangunjiwo utawi ingkang mewakili ingkang wicaksana ing budi, panjenenganipun Bapak Dukuh Pedukuhan Kajen Bapak Nasib, Bapak RT 01 RT 0 kalih ingkang kula hormati, lan sagung para jamaah kakung miwah putri ingkang dipun rahmati Allah. Kepareng langkung rumiyin kula dherekaken ngaturaken caos pangalembono dumateng Allah ingkang Maha Agung. Karana sewiloso miwah barokah ingkang rementah dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Saengga wonten ing kesempatan titi wanci menika awakipun kiambak kepareng nyawiji awit rendanipun. Allahumma amin. Ing salajengipun kepareng kula kumawatun jumeneng matur wonten ngarsa panjenengan sedaya dalasan. Kula kapiji saking sedaya pengurus panitia pembangunan masjid kepareng ngaturaken pambagyaja sugeng rawuh dhateng panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng rawuh rawuhi menapa ing dados cecela kula kaserat ing nawala menapa dene kanthi gedhok tular. Ing mbok bilih salaminipun kula nampi rawuh panjenengan. Awit saking aruh lungguh suguh mbok kepareng kirang prana saestu kula sarencang nyuwun agunging pangaksama ingkang agung. Bapak Ibu jamaah sagung tamu wontene gatine wonten ing majelis menika kepareng sepisan
nderek mengeti nuzul Al-Qur'an. Ingkang salajengipun kula badhe matur dhateng panjenengan sedaya mbok bilih. Kajen RT 0 kalih anggenipun gadah kekarepan mujudaken ndamel tempat pangibadahan saestu alhamdulillah menika wedal sampun pikantuk 9 gangsal persen alhamdulillah. Pramila saking menika kula matur dhateng panjenengan sedaya sampun dipun agem kagem ibadah alhamdulillah. Masjid menika kabangun kirang langkung 16 sasi dangunipun. Ugi kirang langkung nelasaken ragat kirang langkung 1.763 yuta 11.309 rupiah. Alhamdulillah. Pramila saking menika saestu kula sarencang ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dhateng panjenengan sedaya ingkang sampun paring bantuan doa penggalih tenaga lan arta maringi amanah dhateng kula sarencang alhamdulillah saestu amanah menika saged kula wujudaken. Boten sanes kula sarencang saestu ngaturaken agunging panuwun supados samangke setunggal kalimat awit jariah panjenengan ingkang kula tampi pitados dhateng kula sarencang sampun kula ginakaken insyaallah peparing panjenengan boten wonten ingkang meleset saking tujuan. Setunggalipun kalimat mugi-mugi Allah ngrindani rindo paring barokah dumateng panjenengan sedaya dalasan kula saengga samangke kagem sanguning wonten gesang salajengipun. Bapak Ibu jamaah ingkang kula hormati, saestu kula pinangka ingkang dipun dawuhi rencang-rencang supados matur wonten panjenengan. Mboten wonten ingkang kula piji-piji. Mboten wonten kula ingkang sebut setunggalan-setunggalipun. Namung saestu saking sedaya ingkang sampun maringi sedayanipun sepisan malih kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa winates sepisan malih mugi sedayanipun pun tampi dados amal jariah ingkang sae. Kula mboten matur kathah-kathah ingkang baku panjenengan titip arta bondo lan tenaga penggalihipun dhateng kula sampun kula ginakaken sak sae-saenipun. Sepisan malih kula nyuwun donga pangestu mugi ingkang gangsal persen pembangunan dereng sempurna nyuwun donga pangestunipun. Mugi-mugi kula mangke sak rencang saged ngrampungaken bangunan menika. Lan ugi nyuwun donga pangestu mugi-mugi warga jamaah kajen khususipun umumipun umat supados samangke saged ngginakaken manfaataken
kagem ibadah. Supados samangkenipun saged wonten jariah ingkang lumintu. Allahumma amin. Bapak Ibu jamaah ingkang kula hormati, mekaten saged kula aturaken. Mbok bilih anggen kula matur pinangka wakil salira. Saking rencang-rencang kanah tah dumuna dungkating atur karana kirange seserpan cepeteng nalar nyuwun diagung pangapunten. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal kula kanduraken pranata adicara. Matur nuwun. Mangketen atur pambagharja sambutan saking Ketua Panitia Ketua Takmir Masjid Nurul Ihsan ingkang sampun dipun aturaken dening panjenenganipun Bapak Haji Ponidi SE. Para bapak, para ibu, para lenggah ingkang kula hormati, sambutan ingkang kekalih inggih menika saking pemerintah Kalurahan Bangun Jiwa. Digandhengan wonten ing dalem menika Bapak Lurah Sesarengan Adicara nika badhe dipun wakili dening Bapak Carik, Bapak Mugi Raharjo AMD. Miras pantes samangkenipun kagem simbolis pemotongan pita kasumakan dumateng Bapak Carik. Saking menika wekdal saha sasana wicara kesemenggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa sholatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Nggih nyuwun sewu dumateng para pepunden sesepuh pinisepuh ingkang dahaken hormatan, dumateng panjenenganipun Bapak Ustadz Bapak Haji Muhammad Karmin SAG MSI, ingkang kinhormatan Bapak Dr. Andes Haji Edi Susilo, ingkang kinhormatan Mas Jogoboyo niki sing moto niki Mas Jogoboyo ingkang tesih mambu kembang niki Pak Bu. Menawi kula enggal namung stok lama terus mbok menawi Bapak RT sampun pinanggih kalih kula sawetawis wekdal. Bapak Widodo MPD rawuh dalu punika matur nuwun ingkang kinhormatan Bapak Ketua Takmir dalah Ketua Panitia Pembangunan Masjid Nurul Ihsan Bapak Haji Ponidi SE ingkang kinhormatan lan semrambah sedaya para bapak ibu jamaah pengaosan dalu punika ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kangge mulwakane atur keparenga panjenengan sedaya kula dherekaken tansah munjakaken puja puji stuti syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Jawit saking paringipun rahmat hidayah tuwin inayahipun arupi kesempatan satemah wonten ing ratri wonten menika saged kepanggih makempal silaturahim wonten ing majelis ingkang milya menika. Shalawat win salam mugi tansah kunjuk dumateng tuntunan kula lan sami Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Serambah datang sedaya garwa putra sahabat win pendhèrèkipun lan kula panjenengan sami ingkang tansah mawantu-wantu syafaatipun wiwit wonten ing alam praja menika dumugi wonten ing alam yaumul kiamah samangke. Amin. Nggih
salajengipun paring matur dumateng para bapak ibu sedaya. Nderek nyuwun pangapunten wonten ing dalu punika Bapak Lurah boten saged tindak wonten ing majelis dalu punika awit wonten sarengan pengaosan wonten ing Masjid Misbahul Munir nggih masjid wonten ing dalemipun Pak Lurah. Satemah wonten ing dalu punika ndawi kula supados nyekapaken wonten ing pepanggihan dalu punika. Lajeng ingkang salajengipun kula kinten kula boten saged matur kathah. Ingkang sepisan kula wau dugi mriki menika kaget Pak Haji Punidi. Napa nggih? Terkaget-kaget nggih, kagum. Awit menapa kula dereng dangu nate lewat mriki kepanggih Pak Haji Punidi nembe gotong royong kados kula riyen kula kalih Pak Saryo dereng dangu namung dalu menika alhamdulillah masjid sampun kebangun kanthi indahipun kados mekaten. Menika wujudipun semangat kegotong royongan sedaya warga masyarakat jamaah ingkang nyengkuyung bangun Masjid Nurul Ihsan menika. Mugi sedaya amal jariah panjenengan sedaya tansah pikantuk lelunjuk ganjaran saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dados ingkang salajengipun sumangga samangke wontenipun masjid ingkang sampun napa nggih menika megah menawi menika kula nggih napa indah sanget lan menawi mboten menawi mboten kelentu wonten ing catatan pemerintah kalurahan menika masjid ingkang kaping 61 awit menawi wonten ing catatan nika wonten masjid Bangun Jiwa menika wonten 60 lan menika tambah setunggal dados 61. Mugi-mugi wontenipun masjid menika saged manfaat murakabi dumateng sedaya warga masyarakat mboten namung kagem sarana ibadah kemawon naming saged kagem sarana syiar agami lan linangkung menawi saged sakmangke kagem memberdayakan masyarakat kiwa tengenipun lan saged ningkataken kesejahteraan masyarakat sak wetahipun. Amin. Lan Bapak Ibu wonten ing dalem menika sampun mlebet wonten ing 10 hari kedua nggih. Menawi wonten kantung nggih malam 18 nggih menika. Nggih menika monggo anggenipun sami nindakaken ibadah dipun tingkataken menawi wonten ing panggenan ngen kula menika wonten kemajuan Bapak Ibu. Namung maju safipun mugi-mugi mboten wonten mriki kalau kinten masjidipun enggal mugi-mugi mangke semangat nggih enggal kagem memakmurkan Masjid Nurul Ihsan menika. Lan kula kinten mekaten ingkang saged kula aturaken kathah lepat khilafipun nyuwun pangapunten wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Matur nuwun dumateng Bapak Carik Bapak Mugi Raharjo AMD ingkang sampun paring pangandikan minangka wakil saking Kalurahan Bangun Jiwa. Lan minangka simbolis peresmian wonten ing dalu punika kasuwun sakmangke Bapak Carik, Bapak Ketua, Bapak Guru, Pak Dukuh, Pak Edi, kalian perwakilan saking pimpinan ranting, Bapak Widodo, monggo lajeng wonten ing sak ngajengipun panggung kagem simbolis pemakaian secara resmi masjid menika dipun ginakaken secara umum kagem kegiatan agami Islam.
Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, paring matur dhateng para bapak ibu sedaya kanthi maos basmalah. Semoga Masjid Nurul Ihsan Kajen RT kalih nggih wonten ing wekdal dalu punika sampun dipun resmikaken. Ngoten nggih, monggo sareng-sareng maos bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, matur nuwun mugi-mugi kanthi pun resmekaken masjid wonten ing dalem kosak mangke kemakmuranipun saged dipun lajengaken kalian jamaah terdekat khususipun. Casinga bilih masjid menika saking wakaf panjenenganipun Bapak Haji Ponidi SE kanthi luas tanah seluas 240 meter persegi. Pun wakafaken wonten Muhammadiyah wonten ing taun 2021 nggih, 2021. Lan kawitan pembangunan menika wonten ing tanggal 17 Desember 2021. Pun awiti resik-resik wonten ing papat menika lajeng 1 Januari sampun lekas gotong royong. Alhamdulillah dalu menika sampun ketinggal kagem kegiatan dakwah wonten ing kiwa tengen masjid menika. Mugi-mugi barokah sedayapun nyuwun donga pangestunipun. Para bapak, para ibu sagung warangga ingkang kehormatan, mriki niku dumateng panjenenganipun Bapak Guru, Bapak Ustadz Haji Muhammad Karmin SAG MSI ingkang sadugi kinurmatan. Nganci adicara salajengipun menika tausiah ingkang sak mangke badhe dipun aturaken dening panjenenganipun Bapak Guru, Bapak Haji Muhammad Karmin SAG MSI. Saking menika wekdal saha sasana wicara kasemangaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dereng kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wau pun sami dahar dereng. Ampun sepindah melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Ya Allah yang jawab salam kaping 3 ikhlas lahir batin. Panjenengan paringi yuswa ingkang panjang, sedaya urusan gampil, rezekinya kathah melimpah berkah, keluarganya sakinah, anak cucu soleh solehah, mudah-mudahan bisa ke Mekah Al-Mukarramah, doanya ijabah. Dan bulan Ramadan ini mudah-mudahan dapatkan Lailatul Qadar. Yang tidak jawab salam diam saja karena sedang ngemut snack. Mudah-mudahan badannya sehat dan sepanjang hidup tidak punya hutang. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Yang saya hormati para alim, ulama, tokoh masyarakat, langkung-langkung panjenenganipun Bapak Ketua Takmir saha keluarga besar takmiroh ingkang enggal menika. Bapak Cari yang saya hormati, para alim sedaya ingkang kula takzimi, Bapak Ibu semuanya yang di dalam masjid, alhamdulillah penuh. Ini insyaallah dihadiri kurang lebih 3.700 orang. Yang pertama kita bersyukur alhamdulillah wonten ing dusun Kajen ada seorang hamba Allah yang dermawan luar biasa, 300 meter luasnya diwakafkan untuk masjid yang amatlah megah ini. Sangat mepengin banget kepengin. Kanjeng Nabi ngendika, barang siapa membangun masjid sebesar sarang burung berteduh, Allah bangunkan sebuah istana yang megah di surga. Lah nek masjidnya gede megah kaya ngeten iki, coba balasannya Allah seperti apa? Pasti jauh lebih mulia istana megah di surganya. Maka kita jamaah masyarakat jangan lupa memakmurkan masjidnya ini. Bapak Ibu yang Allah muliakan, sholawat dan salam mugi kunjuk dumateng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang yang amatlah mulia budi pekertinya, lesan yang amat jujur setiap bicaranya, pribadi yang paling megah karena kemuliaan yang bisa dipercaya. Bukan seorang dokter, juga tidak profesor gelarnya, tapi tidak tanggung-tanggung gelarnya, Al-Amin sebutannya, karena lesan dan perbuatannya. Apa yang diucapkan dan apa yang dikatakan tidak ada yang bertentangan. Beliaulah seorang yang paling baik budi pekertinya, pemimpin yang paling handal. Beliaulah Al-Amin Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan jamaah kajian niki dados al-amin baru, menyejukkan, menenteramkan dan membahagiakan, memakmurkan masjid ini. Allah ngendika, innama ya'muru masajidallah, sesungguhnya orang-orang yang memakmurkan masjid-masjid Allah hanyalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir, yang mau mendirikan sholat dan tunaikan zakat dan hanya takut kepada Allah. Itulah orang-orang yang mendapatkan petunjuk dari Allah. Hartanya diikhlaskan untuk masjid. Kita yang tidak punya harta, ikhlaskan, wakafkan waktunya memakmurkan masjid. Penumpang masjid ini ibarat kapal perjalanan jauh. Semuanya penumpang harus selamat. Perjalanan jauh menuju akhirat, tujuannya ridho Allah, keberkahan hidup, selamatnya di akhirat. Bapak Ibu yang Allah muliakan, suatu ketika Bani Salamah matur kalian Kanjeng Nabi, ya Rasul, iya saudaraku Bani Salamah, ada apa? Ya Rasul, rumah saya jauh dari masjid. Menurut Kanjeng Nabi, kados pundi menawi griya kula boyong, kula bongkar, saya dekatkan dengan masjid. Ini gelisahnya dari Bani Salamah, sahabatipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baru ditanya begitu, Allah berikan jawabannya langsung melalui Jibril alaihissalam, sampailah kepada Kanjeng Rasul. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Surah napa, Bu? Surah Al-Qur'an. Niki pun bener ora usah dipikir jero-jero. Wis bengi. Ayat ini turun, salah satu asbabnya atau asbabun nuzulnya karena Bani Salamah matur kalian Kanjeng Nabi pengen mindah rumahnya karena dalemipun adoh saka masjid. Lajeng Kanjeng Nabi ngendika ngaten, ya saudaraku Bani Salamah yang aku cintai, barusan saya mendapatkan jawaban dari Jibril alaihissalam. Kados pundi Kanjeng Rasul? Jawabanipun, inna nahnu nuhyil mauta. Sungguh aku Allah akan membangkitkan umat manusia yang telah mati. Loh, sejak zaman Nabi Adam sampai nanti yaumul kiamah berapa triliun jasad manusia kok mau dibangunkan oleh Allah? Untuk apa? Allah kagungan kersa napa kok ajeng dibangun keniku, arep ditangek keniku. Ternyata Allah ngendika, wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Akan dilihat catatan sepanjang hidupnya itu, ikut tuntunan atau ikut tontonan. Akan dipirsani jejak hidupnya itu. Ada yang 40 tahun wis ditimbali karo Gusti Allah, bahkan ada yang baru lahir sudah dipanggil oleh Allah, ada yang sampai 80 tahun, ada yang sampai 100 tahun, bahkan ada lebih dari 100 tahun. Panjangnya usia yang Allah berikan itu, dia meninggalkan jejak apa? Harta yang berkah atau harta yang penuh masalah? Anak yang soleh atau anak yang salah? Yang ikut tuntunan apa ikut tontonan? Dipirsani oleh Allah. Bapak Ibu, di ujung ekor kita, di tulang belakang ujung, kata mutafakun alaih, yakni Imam Muslim santri dari Imam Bukhari, ada satu ruas tulang manusia yang tidak akan membusuk sampai besok yaumul kiamah. Dua ruas di ujung ekor tulang kita paling belakang niki, Pak. Ndak, halo. Cek. Tidak akan membusuk. Loh kenapa? Itu rekaman sepanjang hidup manusia. Itu CPU-nya, itu harddisknya. Sejak kita take off sampai landing, catatan ada di situ. Niku nek cara pesawat black box-nya. Black niku hitam, box niku kotak hitam. Maka kalau ada pesawat jatuh, sing goleki niku rekaman niku, rekam jejake sejak mulai take off sampai landing. Apa yang dilakukan? Ikut tuntunan, panduan, atau ikut tontonan yang penting senang dan memuaskan? Dipirsani. Kalau Bapak Ibu habis kakinya nginjek yang basah lalu lewat yang kering, kelihatan jejak kakinya. Nah itulah tapak tilas itu yang akan dipirsani oleh Allah. Untuk apa? Dikasihkan balasan. Wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Dan semua perjalanan hidup itu tercatat dalam kitab Lauh Mahfuz, yakni yang nyata. Rapot perjalanan hidup akan dikasihkan, akan dilihat, karena malaikat-malaikat Allah yang Allah utus namanya Rakib dan Atid tidak pernah berhenti dari mencatatnya. Tapi betapapun dosa banyak Allah ampuni selama masih hidup, mau taubatan nasuha. Allah itu Maha Rahman, Allah Maha Kasih Sayang, Allah Maha Pengampun.
Kasih sayangnya Allah jauh lebih luas dibandingkan murkanya Allah. Taubatan nasuha itu dimensine wonten sekawan. Satu, ngrumangsani dosa, lahir batin gentleman ngakoni. Yang kedua, menyesali perbuatan yang dosa itu. Kita manusia tidak ada yang sempurna, tidak ada tanpa dosa, tidak ada. Onten boten piyayi kira-kira 5.000 niki sing rung duwe dosa coba tunjuk jari. Semua punya dosa. Maka yang kedua, berniat tidak akan mengulang lagi. Yang ketiga, menyesali perbuatannya. Yang keempat, berbuat yang soleh untuk menutup yang salah. Jika 4 unsur terpenuhi, inilah taubatan nasuha. Allah ijabah, Allah muliakan, Allah senyum. Ada doa yang paling membuat Allah senyum, Allah senang. Doanya seorang Nabiullah, manusia pertama. Dalam surah Al-A'raf, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana dhalamna anfusana fa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Donganipun Kanjeng Nabi Adam alaihis salam. Kata Rasulullah, jika seorang hamba mengucapkan itu, Allah senyum, Allah merindukan, Allah menyediakan surga buat yang lesan dan hatinya membaca doa itu. Ada lagi yang disukai oleh Allah, doanya seorang Nabiullah Yunus alaihissalam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Ketika seorang hamba mengucapkan dengan lahir batin doa itu, Allah bukakan pintu keberkahan dari segala kesulitan hidupnya. Kanjeng Nabi Yunus alaihissalam selamat dari perut ikan nun yang sudah 3 hari dalam perut ikan. Niku mukjizatnya Kanjeng Nabi Yunus alaihi salam, di dalam perut ikan 3 hari masih aman, masih hidup, dikeluarkan oleh Allah dari kegelapan itu. Coba Pak, kalau awak dewi neng jero wetenge ikan 3 dino metu dadi apa Pak? Soto Pak. Tapi karena Nabi Yunus masih aman karena itu kemukjizatan. Kita tidak boleh nyoba seperti Nabi Yunus alaihissalam. Belum pernah terjadi saat itu dan tidak akan terjadi lagi. Kanjeng Nabi Ibrahim dibakar tidak mempan dengan api unggun sekian kubik meter kayunya itu. Tapi api diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya nar bardan wa salama ala Ibrahim. Wahai api, dingin kau, selamatkan Ibrahim. 1 helai rambut pun tidak kena api karena api taat patuh kepada Allah. Niku kemukjizatan yang diberikan kepada Nabi Ibrahim. Kalau kita jamaah kasih ini kasongan nggih. Nah, kalau kita jamaah kasongan niru Kanjeng Nabi Ibrahim, coba api unggun mlebu teng mriku, kaya ayam bakar, Pak. Habis. Itu terjadi hanya saat itu, tidak akan terjadi lagi karena itu kemukjizatan atas izin Allah. Nabi Isa alaihissalam lahir dari seorang ibu tanpa sentuhan laki-laki. Atas kehendak Allah dengan kunya Allah. Innama amruhu idza arada syai'a ayaqula lahu kun. Allah yang menghendaki lahir tanpa seorang bapak bisa. Niku Maryam putranipun Pak. Putranipun sinten Bu? Pak Imron. Pak Imron niku duwe bojo jenengane sinten Bu? Ya Bu Imron, rasa dipikir ado-ado. Pak Imron duwe bojo, Bu Imron pengen duwe anak laki-laki, ternyata lahir perempuan. Namanya Maryam. Diangkat oleh Allah. Pak Imron bukan nabi, bukan rasul, bukan raja, tapi dimuliakan oleh Allah menjadi nama salah satu dalam surah Al-Quran, yakni Ali Imron, artinya keluarga
Imran. Maryam seorang perempuan yang luar biasa, namanya diabadikan oleh Allah menjadi surah Maryam. Maryam itu melahirkan seorang anak tanpa laki-laki bisa. Lah nek saiki kok tiru Maryam, ki mesti Maryam Belgedes. Karena itu kemujiatan terjadi saat itu, belum pernah terjadi dan tidak akan pernah terjadi. Karena itu kemujiatan dari Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu yang Allah muliakan. Nah, dari ayat tadi surah Yasin turun ayat yang ke-12 tadi, maka Rasul menjelaskan, "Wahai Bani Salamah, saya barusan mendapat dari Jibril jawaban dari Allah bahwa semuanya akan dibangkitkan oleh Allah dan akan dilihat tapak tilas sepanjang hidup itu dia ngapain, ikut tuntunan apa ikut tuntunan. Maka barang siapa, kata Rasul, yang dari rumah sudah berwudu lebih dulu, lalu dia pergi ke masjid untuk tunaikan ibadah sholat jamaah, maka setiap langkah kaki kanannya itu melangkah sejak berangkat hingga pulangnya, derajatnya semakin mulia di sisi Allah. Sebanyak kaki melangkah saking dalam tekan masjid ngantos kondur melih, Mbah, derajatnya semakin mulia di sisi Allah. Setiap langkah kaki kiri melangkah, sebanyak kaki kiri melangkah sejak keluar dari rumah menuju masjid hingga pulangnya, dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Niki wonten jamaah sik ngeyel ning halal, nek nggo motor pripun Pak Ustadz, malaikat ndak pernah keliru le nulis. Teliti malaikat itu. Bahkan dalam muttafaqun alaih Kanjeng Rasul ngendika, sing sapa wong sudah berwudu lebih dulu menuju masjid, maka perjalanan itu makhluk Allah di kolong langit, makhluk Allah dalam perut bumi, makhluk Allah dalam lautan, semua bersolawat untuk orang itu. Makna bersolawat mendoakan karena senang diliwati orang-orang soleh. Begitu mulianya masjid megah mewah ini, Bapak Ibu rajin ke masjid. Satu, bisa olahraga, badannya hangat, bisa membunuh hormon-hormon nakal, sehat lahir, sehat batin, jadi ibadah berkah, memakmurkan masjid. Setiap langkah kaki kanan derajatnya semakin mulia, setiap langkah kaki kiri dosanya diampuni oleh Allah Subhanallah, menjadi tamu-tamu Allah yang amatlah mulia. Bapak Ibu, kalau Bapak Ibu midhangetaken ngendikanipun Kanjeng Nabi, sing sapa wonge gelem salat Isya berjamaah seolah-olah dia telah sholat separuh malam terus menerus. Begitu mulianya. Barang siapa sholat subuh berjamaah, maka seolah-olah dia sepanjang malam sholat terus menerus. Bapak Ibu sampun nate sholat sewengi terus menerus? Mriki tarwih pun pinten tekangat? Pinten Bu? 11. Nah, umpamane imame bar maca Al-Fatihah surate kedawan jenengan ikhlas napa ikhlis? Saya suwe imame le maca Quran, saya dirasani jamaah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Niku makmum sing normal, sing kewaregen terus imame maca Bismillahirrahmanirrahim, Yasin wal Qur'anil hakim, innaka laminal mursalin. Ibu-ibu, bapak-bapak, batin apa? Lek ganti kulhu lek. Oh dawu. Wis anggere sing imami jenggoten rada dawa, ganti. Lek ganti kulhu lek. Tapi kalau imame Bismillahirrahmanirrahim, inna a'tainaka
a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna sani'aka huwal abtar. Ibu-ibu pripun? Bapak-bapak nggih. Padha. Kok dulur kula. Jadi rasa dawa-dawa sak jus cukup. Jus melon. Nah, Bapak Ibu yang Allah muliakan. Apa kata Bani Salamah? Kanjeng Rasul, iya Bani Salamah. Begitu mulianya orang perjalanan menuju masjid. Iya. Sampai begitu dihitung oleh malaikat-malaikat Allah. Betul Bani Salamah. Ya Rasul, kalau begitu saya urungkan niat saya. Saya tidak jadi bongkar rumah, pindah dekat masjid. Saya tidak jadi. Biarin rumah saya jauh di sana. Yang penting saya ringan menuju jamaah. Biar perjalanan saya dari rumah ke masjid, dari masjid ke rumah menjadi saksi ketaatan saya kepada Allah sepanjang hidup saya. Begitu mulianya ya Rasul. Pasti benar apa yang Rasul katakan. Ya Rasul, sungguh saya tidak akan jadi pindah rumah supaya perjalanan saya menjadi ibadah di hadapan Allah. Masya Allah. Apalagi Bapak Ibu sholat subuh. Sholat subuh itu salah satu sholat yang disaksikan oleh malaikat-malaikat Allah. Pahalanya sama dengan sholat sepanjang malam. Perintahnya gini Bapak Ibu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aqimis sholata lidzuluki samsi ila ghasakil lail wal qur'anal fajr. Inna qur'anal fajri kana mashuda. Surah napa, Pak? Bu? Nah, pinter. Surah Al-Qur'an. Wis lek anteng-antengan mulih dhisik. Surah Al-Qur'an. Surah Al-A'raf. Ayate lali lek goleki dhewe ya. Surah Al-Isra ayat 78. Surah Al-Isra. Ya, wong tua klera-kleru ora apa-apa ya. Nek kleru tuwa. Nek ana dhuwit ra tuwa. Piyayi niku nek wis rada 40 munggah 50 munggah ndelok tulisan wis rada blabur. Ketemu kanca wis ora pati cetha. Nek ketemu duit kok cetha. Niku njero nggih ngoten niku. Oh padha. Nah, perintahipun Gusti Allah aqimis shalah, dirikan salat, tunaikan salat. Lidzuluki samsi, ketika matahari tergelincir. Kapan matahari tergelincir Bapak Ibu? Halo? Kapan? Mbak Di, kapan? Tergelincir niku yakni waktu duhur dan asar. Condong ke arah barat, bayangan ke arah timur. Dua waktu duhur dan asar. Ila ghasakil lail, sampai gelapnya malam. Kapan? Maghrib dan isya. Dua lagi, maghrib dan isya. Duhur asar sudah 4. Wal Qur'anal fajr, dan dirikan tunaikan solat subuh. Inna Qur'anal fajri, sungguh solat subuh itu kana mashuda, disaksikan oleh malaikat-malaikat Allah. Subhanallah. 5. Maka pernah ada seorang sarjana terkenal, gelarnya sudah doktor, di sekolah terkenal di Indonesia ini, nulis tulisannya dibaca secara internasional, mengatakan bahwa sholat 5 waktu tidak ada dalilnya dalam Al-Quran. Mesti ratau ngaji nih. Banyak ayat-ayat yang merintahkan untuk sholat 5 waktu dalam Al-Quran itu. Maka begitu orang sering sholat suka sujud,
ya Allah, betapa mulianya dia menjadi tamu-tamunya Allah, dimuliakan oleh Allah, disayang oleh Allah, semuanya menjadi berkah. Barang siapa yang mendahulukan memuliakan perintahnya Allah, maka hidupnya akan dimuliakan oleh Allah. Kadang ketika kita lihat sederhana hidupnya, sedikit harta kekayaannya, tapi tenang, tentram, diberkahi oleh Allah. Tidak pernah nakal, tidak pernah maksiat, tidak ada yang dirugikan karena hidupnya berkah. Di negeri kita ini, di negara yang lain, itu banyak kerusakan di antar bangsa karena kurangnya orang jujur. Orang pinter wis oke, ning wong jujur sithik. Kalau minterke wong bener, minterke wong bener, artinya bener dhisik lagi dipinterke, niku luwih gampang daripada benerke sing wis kebacut pinter. Wis kebacut pinter ora bener, dibenerke angel. Koruptor-koruptor di negeri kita ini bukan orang bodoh, orang-orang pinter. Sekolahnya tinggi. Apa dia tidak tahu? Tahu dia. Maka bener ke wong sing kebacut pinter tur keblinger niku angel. Tapi kalau minter ke wong sing wis bener dhisik, insyaallah lebih mudah karena hatinya takutnya sama Allah. Bapak Ibu, ada gambaran begini. Ada seorang pimpinan perusahaan. Karyawannya 4.000 kurang lebih. Dia menyadari semua bagian-bagian kasubagnya kumpulkan, kepala bagian dikumpulkan. Mas, ya Pak Direktur, saya menyadari saya sudah tua. Saya harus cari pimpinan pengganti saya. Di antara kalian, saya akan pilih untuk menggantikan saya. Tapi ada PR buat kalian. Saya sudah membawa ini benih jagung. Tolong dibawa pulang, nanti 1 bulan berikutnya bawa ke sini. Siapa yang jagungnya lebih bagus, perkambangannya lebih bagus, nanti di antara kalian yang lebih bagus akan saya angkat menjadi pemimpin perusahaan terbesar ini. Ingat, 4.000 orang menghidupi tidak kurang dari 12.000 orang. Istrinya, anaknya, ada yang punya anak 4, ada yang cuma 2. Semuanya hidup dari perusahaan ini atas izin Allah. Ini amanah. Tolong semuanya ambil. Ini benih jagung dibawa pulang, ditanam, nanti yang paling bagus besok kita presentasikan di hall, di aula. Yang paling bagus hasilnya akan saya angkat menjadi pemimpin. Nah, semuanya Pak, dari 4.000 ini terseleksi, ada 40 orang calon-calon pemimpin terseleksi. Dilihat sekian tahun kinerjanya bagus, hasilnya bagus. 40 orang itu maju ke depan, ambil benih jagung, dibawa pulang, ditanam di rumah. Sebulan berikutnya, nah, ada yang sudah tingginya 0,5 meter, ada yang tingginya sudah 75 cm, ada yang lebih dari itu. Semuanya dipentaskan. Malam harinya pada telepon, dipoto, di share temennya. Wah, besok matur nuwun, nggih, matur nuwun. Oke, di akhir tausiah sekalian minta doa. Oh nggih, biasane wekdalipun gangsal menit melih, biasane ngoten, kok niki mboten nggih. Nggih. Lajeng setelah benih jagung dibawa pulang oleh 40 orang itu, paginya mau pentas, ada yang nge-share ke temennya. Lur, dulur, nggon aku jagungnya meh 1 meter. Insyaallah besok pimpinan perusahaan mesti saya. Ada yang datang ke pasar pasti beli jagung, benih jagung. Ada yang beli ke pasar Niten, beli benih jagung. Mereka wonten benih jagung mboten? Ora ono dianggap ono ngoten mawon nggih. Nah, terus semua 40 orang itu pentas semua. Tinggal 1 yang takut. Pada malam hari itu bilang sama istrinya, istriku sayang, ada apa bang? Waduh, besok saya pasti dipermalukan betul. Loh kenapa?
Besok itu pentas presentasi benih jagung. Yang terbaik hasilnya akan jadi pimpinan perusahaan. Lah ini benih jagung ini busuk, nggak tumbuh. Ini cangkangnya tinggal ini, busuk. Kata istrinya, istri yang soleh tadi, Mas, nggak usah khawatir. Tugasmu apa? Mbak benih jagung. Udah tanam? Sudah. Udah, tugasmu selesai. Yang menghidupkan benih jagung sampai gede tugasnya siapa? Gusti Allah. Ya sudah, bojoku sadar. Jadi bukan kewajibanmu menghidupkan benih jagung, membesarkan benih jagung, itu tugasnya Gusti Allah. Tugasmu membawa kau tanam. Ternyata busuk, laporkan apa adanya. Jangan sampai bohong. Jangan sampai manipulasi. Yang lain sibuk beli ke pasar. Pagi presentasi. Satu persatu 40 orang pentas semuanya. Tinggal satu yang belum. Yang satu yang minder dipanggil Pak Direktur. Mas, Bud, gini loh. Wonten dalam Pak Direktur. Kenapa? Yang lain 39 sudah pentas, kalian tidak mau. Ngapunten Pak Direktur. Kula lingsem. Ngapa malu? Benih jagung yang diamanahkan pada saya sebulan yang lalu saya tanam ternyata busuk. Tidak bisa tumbuh. Saya tidak bisa menjaga amanah ini Pak Direktur, tolong maafkan saya. Andai kata dengan resiko saya dipecat dari perusahaan ini, saya menerima. Karena saya tidak bisa membela, tidak menjaga, tidak bisa jagung ini menjadi baik. Kata Pak Direktur gini, saudara-saudaraku semuanya 40 orang calon pemimpin ini, ternyata 40 orang yang saya pilih ini kalian bohong semuanya. Yang jujur, yang benihnya busuk ini yang jujur. Lah kenapa Pak Direktur? Iya, dulu jagung sebelum saya bagi ke panjenengan semua sudah saya rebus semua, itu jagung matang, nanti tidak sampean. Mana mungkin jagung matang kok iso tumbuh? Mesti sampean pada beli ke pasti sana, ke pasar Niten, ke pasar Giwangan, ke pasar Bantul. Yang jujur yang satu ini, benihnya busuk maka tidak mungkin tumbuh. Inilah calon pemimpin kita, karena dia seorang yang jujur, tanpa manipulasi, tanpa bohong. Hasil sholatnya, hasil zikirnya, hasil puasanya melahirkan pribadi yang al-amin tadi, yang bisa dipercaya. Subhanallah. Nah Bapak Ibu, ternyata pun jam setunggal. Leres nggih? Saya ngajak istri saya di belakang itu lihat. Kita ngene-ngene iki, Pak. Kula nek wis dikedepi istri niku nek randang mulih kewalat ngendak ra disajeni. Ibu-ibu, istri yang solehah, istri yang soleh itu kalau mau tidur bilang, Pak, ndalu menika ngersake kula mboten gitu. Sok nawani mboten? Pelit, bahil. Bapak-bapak sok diparani mboten? Ditawani mboten? Mboten. Astagfirullahaladzim. Bojomu bahil kabeh kang semenake iki. Bapak sebelah sini sok ditawani mboten? Pak Carik ditawani mboten? Pak Carik guyu. Iki semenake iki bojomu kabeh Pak Carik? Masya Allah. Nawani niku ra dosa. Sik penting nawani bojone dhewe, sing dosa niku arep turu nawani mantan pacare. Apa meneh nawani tanggane nu haram. Nek nawani bojone entuk, monggo Mas ngersake saking pundi kula pun pasang kuda-kuda. Tinggal ndonga bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana. Cah cilik melu guyu. Sik guyu-guyu kita ora tau ditawani ya. Nggih, mbon dalu kula kinten cekap semonten. Nggih, insyaallah lain waktu kalau didhawuhi Pak Carik melih kula tak sowan. Insyaallah. Insyaallah habis lebaran saya tinggal di Wonotawang, Pak. Insyaallah pindah di situ. Kemarin ada di Warung Boto, terus ini masih ngikut istri di Kembaran. Nih, di Kembaran. Kembaran niku
Taman Tirto. Nah itu istri saya di belakang. Alhamdulillah ini istri saya sedang libur dari tugasnya di Bogor dan nemenin ngaji silaturahim kalian sedulur ingkang wakaf menika lho. Mudah-mudahan diberkahi oleh Allah. Mepengin Pak, jelas mepengin. Mudah-mudahan Allah berkahi menjadi istana sampai surga nanti. Bapak ini buat kapal besar untuk menyelamatkan penumpang tujuan akhirat, tidak main-main, yang dicari ridho Allah. Mari kita berdoa semuanya, karena sudah malam, apalagi snacknya udah dimasukkan plastik. Ibu-ibu udah dimasukkan tas, ono sing wis lebokke kantong. Niku nek randang mulih ustate dusuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Wardu'ana man birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma gfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal anwat innaka qaribun mujibun da'wat ya khodiyal hajat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizki wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa magfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan saudara-saudara kami yang mukmin, yang mukminat, yang muslim, yang muslimat, Kau masukkan ke dalam golongan hamba-hambamu yang Kau terima doanya, yang Kau ijabah niat baiknya. Kau masukkan dalam golongan orang-orang yang saleh dan salehah, ya Allah. Kau penuhi hajat baiknya, ya Allah. Kau ampuni dosa-dosanya, ya Allah. Kau lancarkan rezekinya yang berkah, ya Allah. Berkahi keluarganya menjadi keluarga yang sakinah, keturunan yang saleh dan salehah. Ya Allah, ya Rabb, kami semuanya sadar bahwa suatu saat nanti hanya anak soleh yang merawat kami di saat kami sudah tua. Sampai kami tiada, dia tetap mendoakan dengan keikhlasannya. Ya Allah, ya Tuhan kami, ketika saudara kami tidak peduli, tetangga tidak mau tahu, orang lain tidak mau tahu, hanya anak soleh yang mendoakan, yang ikhlas melawat di saat kami butuh perawatan. Ya Allah, hadirkan kami semuanya pasangan hidup yang selalu menyejukkan hati, menenteramkan batin, membawa ketenangan, mencari ridhomu. Dan Kau titipkan generasi yang soleh, generasi yang menjadi pemimpin bagi hamba-hamba yang taat dan patuh kepada Engkau, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi auzi'ni an askura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wadkhilni birahmatika fi ibadika sholihin.
Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'alukal jannah wa a'udzu bika minan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun ngapunten sedaya kirangan kelepatan para alim, guru-guru saya, mohon dimaafkan, ngapunten Pak Cari, Bapak Ibu semuanya. Ada yang benar pasti datang dari Allah, semoga bermanfaat untuk kita semuanya. Yang salah saestu saking kula nyen ngapunten sakeng-agengipun. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saestu katuraken ageng panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Ustadz Bapak Haji Muhammad Karmin SAG MSc ingkang sampun paring tausiah wonten ing dalu punika. Mugi-mugi amal kesanipun tansah pikantuk lenintu ganjaran saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sagung jamaah pangosan pengetan Nuzul Quran saha peresmian Masjid Nurul Ihsan ingkang kula hormati, sampun sedaya adicara kita lampahi sareng-sareng kantun setunggal adicara inggih menika panutup. Saderengipun kita tutup, atas nama pimpinan ranting Muhammadiyah Baung Jawa Timur saestu mengucapkan selamat. Ini adalah masjid ke-17 nggih wonten ing Bangun Jiwa Timur menika. Totalipun wonten tempat ibadah menika wonten kalih dosa, ingkang enggal wonten ing sembungan wonten kalih musala, lan menika enggal masjid nggih, masjid enggal ingkang kentun dipun bangun wonten ing wilayah ranting Bangun Jiwa Timur. Mugi-mugi sedayanipun saged kita makmuraken. Monggo sareng-sareng sepentalih kula ngajak dumateng jamaah sedaya kita makmuraken masjid kula wepan sami piyambak-piyambak. Wonten setunggalipun pesen, wonten setunggalipun perkataan nggih. Mbok menika mangke saged kagem renungan kula pangsami. Perjalanan ke masjid bukan perjalanan kaki, namun perjalanan hati. Dekatkan hati ke masjid agar dekat langkah kaki. Perjalanan ke masjid bukan perjalanan kaki, tapi perjalanan hati kula panjenengan sami. Mugi-mugi kula sami saged sareng-sareng memakmurkan masjid-masjid kula sami. Bismillah pados ridanipun Allah Subhanahu wa taala. Sampun paripurna, semoga sareng-sareng kita pungkasi kanthi wasan hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi hanggen kula ndherekaken adicara wonten ing dalem punika pinanggih bab-bab ingkang kirang nuju prana sagedipun nyuwun pamunten ingkang sakathah-kathahipun. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, pangaosan akad hakim enjang mapan wonten ing Masjid Al Aziz Jeran Tabak, insyaallah Bapak Ustadz Dwi Yunianto MSI. Kasuwun rawuhipun.